Be transformed by the renewing of your mind. Romans chapter 12, verse 2. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. Habits and the Holy Spirit was written by Karen Pimpo and read by Tony Collier. Romans chapter 12, verses 1 through 3. Therefore, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, his good, pleasing, and perfect will. For by the grace given me, I say to every one of you, do not think of yourself more highly than you ought, but rather think of yourself with sober judgment, in accordance with the faith God has distributed to each of you. Habits and the Holy Spirit. Did you grow up around here? It was difficult to answer my dental hygienist's question because her teeth cleaning tools were still inside my mouth. She explained that in 1945, our city became the first in the world to add fluoride to public drinking water. Thought to prevent cavities, the treatment doesn't require much, just 0.7 milligrams of fluoride to a liter of water. Its positive effects are obvious to a trained professional, but I had no idea. I'd been drinking it all my life. The things we consume every day can affect us over time. That applies not only to food and drink, but also to entertainment, friends, and social media messages. The Apostle Paul cautioned in Romans 12, "Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind." While the Holy Spirit is making disciples of Jesus to be more like him, the process takes a lifetime. Our habits can help or hinder his work. It's not always easy to recognize what we're consuming, but we can ask the one who's rich in wisdom and knowledge to show us. Wisdom and discernment help us test and approve what God's will is, while considering ourselves with sober judgment. Whatever he might be asking us to add or remove from our daily lives is worth the price. All things are from him and through him and for him. He knows best. Let's pray. Heavenly Father, we want to live lives that honor you and help us continually grow in faith and wisdom. Please reveal to us the things in our lives that undermine the work you're doing in us and hinder our witness for you. Thank you, Lord. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. What's one habit that reveals the Holy Spirit's work in your life? What's one that might be hindering his work? Betok a teletelel omerredel, ngar er ngii omerredel el okiu a cheroll, omerredel el okiu a siukang, me a omerredel el okiu a sengkio. Aika el rokui el teletelel omerredel el okiu a siukang me a sengkio a rokui el ulilt er tir a Rubak. Ka domes er a Biblia el kirel omerredel er a Romans er a 13 el klou el bliongel er a kot el mo er 3 el kekerei el bades. Ng dmu el kmo, a rebek el chad a kirir el mo olengesenges er a klisiich el ngar er a omerredel, le ng diak omerredel el diak loak a Dios. Le ikel rokui el ngar er ngii el omerredel a medal me er a Dios. Me ngikel omtok omerredel a omtok er a lulterekeklii a Dios. Me ngikel omtok a di ngii el ocheuir a kerrekeriil el mo er ngii. Le remengederedel a diak kdekudel el bedul a meruul a ungil, te bai kdekudel el bedul a meruul a mekngit. Kau, koureng, me lak bo medakt er a klisiich er a omerredel. A le uaisei, e ng ungil moruul a ungil me lodengesau. Ke kmal mera el mesaul a blo lsebechem el rongesii tia el bades er a Biblia el kirir a remerredel el dolilt er tir me a rokiu a siukang. A remerredel el medal me lokiu a siukang me a sengkio a rokui el oak a Rubak, ng diak omerredel el diak lokiu a Rubak. A le kora rrau a rengum e di modengei, a Rubak a melutk e melilt er a remo merredel er a beluu el okiu a siukang me a sengkio. Mesulang. Belau Modekngei School Announcement. Kmal ungil sils el mo er a rokui el ngalek er a skuul, rechedil me a rechedam, me a redil el oungerachel er a rengalek el mo er a skuul, el uasei a skuuled er a Belau Modekngei School a soiseb er a ongeuid el buil er a 21 el kebesengil er chelecha el rak. Me a orientation er a skuul a mo er ngii er a ongeuid el buil er a 14 el kebesengil el di mo er ngii er a skuul el omuchel er a 11 el klok er a tutau. A lsekum ng dirkak mregister er a ngelekem, e ng sebechem el me register er ngii er sel sils. E tia el dimukl er a rebeches el mo soiseb me a retransfer students. A rebeches el ngalek me a retransfer students a outekangel el ngmai a birth certificate me a social security er tir. Me a kom kmal mesulang e moutekangel el mei er a ongeua el ureor el 14 el kebesengil ongeuid el buil er chelecha el rak, me a dekasoes e bo modengei a kedmekill er a uchei er a lsiseb a skuul. Me a kom kmal mesulang. Sign, Nancy Otei, Principal. Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide the Division of Behavioral Health with strengthening family program session training and toolkit services. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by SAMHSA, Partnership for Success, PFS federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on July 30th, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of the specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2025-41. Public notice is from July 15th, 2025 through July 29th, 2025. Bidding period will be from July 30th, 2025 through August 28th, 2025. Bid opening will commence on August 29th, 2025. Proposals or offers may be submitted to the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngeribkal el Timothy Ngirdimau, me a Dirribkal el Hiroko Sugiyama, me a Kekerel Techedib, me a Uodelchad er a Aurebau el Ines Santos, me a Tmeuang Rengulbai, Uong Techur Rengulbai, Ibedul er a Aidong el Adolf Demei, me a Dilbedul Elizabeth Rivera, el mesubed er kemiu el dekauchad el chad el kirel a secherel a ta er kid er a Felix Merep, el mlo smecher er se er a ongedei el ureor, mle 9 el kebesengil ongeuid el buil er chelecha el rak. E mla mo terrekokl el mo er ngii a kemeldilel er a 27 el kebesengil ongeuid el buil er chelecha el rak. Me a di bo modengei e mo ungil er a okiuriul subed el kirel a kemeldilel ngka el ta er kid. Me a da kom kmal mesulang, e a Dios lolemolem el mengetikaik er kid el omekngeltengat er kid el rokui. Sign, Timothy Ngirdimau Ngeribkal. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's guardiancyber19@gmail.com. Subed er a cheldecheduch. Tia subed er a cheldecheduch el oltobed er ngii a Adelbai er a Ietii el Dwight Alexander, me a Diladelbai el Veronica Arbedul, el mesubed er a cheldecheduch er a Abilang el Ked e ta er kid er a Augustin Ngirorachel, er a Elena Pedro Augustin. Me a le uaisei a cheldecheduch a mla mo terrekokl el mo er ngii er a ongeim el ureor el 14 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a bai er a Klebeang er a beluu er a Ngebuked er a Ngaraard, el omuchel er a 9 el klok er a tutau el mo 5 el klok er a kebesengei. Me a Ngerchelong, e aki mesubed er kau el Adelbai er a Olbed el Helasio Ngiraibakes el uasei mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelsang. Me a Ngaraard, aki mesubed er a Nina Besebes el uasei mo subed er a rechedad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a Jane Albert me a rebebil er ngii me a rengelekiu, Benjamin Iskawa me a Keiki Obekelou, el uasei mo subed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu, e dirrek el mo subed er a rengelekel a Meket Ngirmekur me a rebebil er kau, Lisa me a Ngitob Hideos me a rebebil er kemiu, Matias Beketaut me a Telmas Beketaut, Teter Olkeriil me a rebebil er kau, Georgie Matsuda me a rebebil er kau, Kevin Beketaut, mei me dekaingeseu. Dirrek el sbadel a Ngirchau Bishur Kanai me a Dirrachau Emerita Kelradel el uasei mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelsang. Dirrek el subed a mo er a Ngirairung el Isak Soaladaob me a Ebil er a Irung el Sabet Uasisang el uasei mo subed er a rebebil er kemiu me a rechedad e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Abes er Otong el Paulus Ongalibang me a Ebil er Otong el Juliana Ongalibang el uasei mo subed er a rechedad me a rengalek e sola e mei me dekaingeseu. Dirrek el mesubed er a Dwayne Tochi el uasei mo subed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. E a Ngkeklau, e aki mesubed er kau el Ngiroteot Kaleb Udui Junior me a Tulei er a Oteot Eljan Tarkong Junior el uasei mo subed er a rebebil er kemiu, me a Ourat Diana Lee Thomas, me a Ngirekelbai Grace Alexander me a rebebil er kemiu el uasei mei me dekaingeseu. E a Ngiwal, aki mesubed er kau el Singenari Takataro, Hideki Takataro, el uasei mo subed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. A Imeliik, aki mesubed er kau el Ruchermerekl el Teruo Rengulbai el uasei mo subed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelsang. E a kuk Ngardmau, e aki mesubed er kau el Felista Ngiraikelau me a Wilhelm Ngiraikelau el uasei mo subed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. E a Oreor, aki mesubed er a rengelekel a Masako Taro, er a Ngereklbai Grace Alexander, me a rengelekel a Takako, me a rengelekel a Catherine West, me a Grete Williams el uasei me a rengelekel, me a Esther Telams me a rengelekel, Kiati Shiro me a rengelekel a Ketebengang Marsil, Hermana Ngirasuei, Wilbert me a Naomi Ngirakamerang, me a rebebil er kemiu, Siuarong Ebalt me a rengelekel, Inaria Ngirorachel me a rebebil er kau, me a rengalek, Mercy Arbedul, Ngetiungel Beketaut, me a rengelekel a Denjiro Nakamura, er a Mary, me a Taru, el uasei mo subed er a rebebil er kemiu me a rengalek, Albert Arbedul, me a rebebil er kau me a rengalek, Lorraine Beketaut, Orville, me a Belau Arbedul, el uasei mo subed er a rebebil er kemiu, Batilda Demei, Olivia Orak, Ngelechel, me a Melson Miko, Elmis Ngirorachel, me a rebebil er kau. me a Anthony Singich, me a rebebil er kau, el mo kmo mei me de kaingeseu er tia el chelsang. Aki dirrek el olengit er a Reynard me a Lori Isao, el uasei mo subed er a rebebil er kemiu, me a Eduel Ongrung, mo subed er a rebebil er kau, e mei me de kaingeseu. Osisiu el subed er a cheldecheduch a mo er a Rechebei Lorenzo Katosang, Dil Odilang Edwina Katosang, me a Rengir Okereng el Elbuchel Sadang, Susungel Ngirachelong Rengechel, me a Juanes Ngiraidong, el subed er a rebek el chad me a rengalek e mei me de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Hans Takao el uasei mo subed er a rebebil er kau e mei me de kaingeseu. Tokubets el subed a mo er a Dililau el Francisca Sakuma, olengit er kau me le mei er a ngelekem me kim kaingeseu er tia el chelsang. E a Beliliou, aki mesubed er kau el Renguul Uchel el Hensley Smau, el uasei mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu er tia el chelsang. A ileakl el subed a mo er a Floriano Felix me a Reiko Adelbai, el uasei mei me de chelim e de kaingeseu. Ng diak a mlil omerael, e kmal ungil a rael me a rebek el chad a outekangel el di ngar er a mlirir el mei. Tia el cheldecheduch er a Bechil Augustin Ngirorachel a di mo er ngii er a bai er a Klebeang er a Ngebuked er a Ngaraard State er a ongeim el ureor el 18 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak. Tirke el chedemam el mo diak el medung a ngklir, lak bo lemekngit a rengmiu, le ng klemengetel a subed a uchul, e moutekangel el mei me de kaingeseu er tia el chelsang. E tirke el mo diak a sebechir el mei er tia el chelsang a di dekelatk er a nglunguuch, me a Rubak el Dios a lomekngeltengat er kid el rokui. Kom kmal mesulang, sain Adelbai er a Iechetii el Dwight Alexander. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Job vacancy announcement, July 3rd through July 24th, 2025. The Office of the Palau Visitors Authority is seeking qualified individuals to fill the following positions: State and Community Representative 2, full-time position, Airport Representative, part-time position. If interested, kindly pick up the application form and job description at the Palau Visitors Authority office in Medalaii, Koror. Applications are to be filled out and submitted to the attention of Mr. Kadoi Ruluked, Managing Director, before 4 p.m. on July 24th, 2025. For more information, you may contact Palau Visitors Authority at 488-2793 or 488-1930. Tia subed el oltobed er ngii a obis er a Palau Visitors Authority el osiik er a chad el mo oureor. A techall er a ureor a mo State and Community Representative 2 me a Airport Rep part-time. A chad el soal el mo oureor er a ta er aika el mla medung el position a sebechel el mo nguu a application me a komakai el omesodel aika el techall er a ureor er a obis er a Palau Visitors Authority el ngar er a Medalaii er Oreor. A chad el semeriar el mo er aika el ureor a di fill er a application form e olutii el mo er a obis er a Palau Visitors Authority el mo er a attention er a Managing Director el Mr. Kadoi Ruluked er a uchei er a 4 p.m. er a July 24, 2025. E a lengar er ngii a ker el kirel aika el techall er a ureor e mo mekedong er a Palau Visitors Authority el dengua er ngii a 488-2793 me a lechub e ng 488-1930. Kom kmal mesulang. Kedeb el subed er a kodall, me a le uaisei tia kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Rdialul Alonso Kiota, Rechesengel Ignacio Anastasio, Techetbos Meluat Telei, Miss Antonio Bells, Elidedong Pedro Merep, Ruluked Marcelo Ngirkelau, Ngirngetkebui Hiob Bukurrou, Reklai Rafael Bao Ngirmang, Rdechor Isimang Bandari, Uorios Eliot Udui, me a Ilabeluu Jeffrey Olkeriil, el mo er a rechedemam me a rebek el ngalek me a rebek el chad er a secherel a ta er kid er a Riumd, a mo er a rechedemam me a rebek el chad er a secherel a ta er kid er a Riumd Stephanus Gabriel, el mlo smecher er sel 5 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak, me a bedengel a ngka el rubak a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl el mo mengemeldiil er a beluu er Ngiwal er a 9 el kebesengil a ongeai el buil er chelecha el rak, el ngii a Sebadong el sils. Me a rebek el chedemam me a rechad bo lodengei e dongiil er a kemanget e komakai el subed e di mo tuobed er a uriul. Me a da kom kmal mesulang, a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Subed er a kemeldiil. Tia subed el oltobed er ngii a Ngiroirem Sam Yoyo Masang, Odelchad Hiroko Hideo, el mo er tirka kid el chad el bdelul a telungalek me a kebliil me a rebek el chedemam el kmo a kemeldilel a ta er kid er a Yuriko Joseph Miguel el ngelekel a Joseph Ngeuakl a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a July 17, 2025, el ongeua el ureor el di mo er ngii er a Palau Funeral Home el ngar er a Ngetkib er a Irrai, el omuchel er a bekord el 9 el klok er a tutau. A le uaisei e kim subed er a rengelekel a Ikloi Itpik, rengelekel a Mekar Remeskang, me a mle Tngesik Kebor Masang, rengelekel a Kotaro Kubari, rengelekel a Ibelas Kubari, me a rengelekel a Itelbong Kubari, me mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a Yuriko Joseph Miguel. A Ngiwal a kim subed er a Ngirobkal Nelson Masang, me a Ngedekiu er a Riusiang Timarong, mosubed er a rechad me a rengalek er a Etumai er a beluu er a Ngiwal el kmo a kemeldilel a Yuriko Joseph Miguel a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a beluu er a Ngerchemai er Oreor er tia el mla medung el sils, me mkasbesubed el bek el chad e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el kmal olengit er kau el Adelbai er a Tonget el Ismael Sungino, mkasbesubed el bek el chad e mei me dekaingeseu. A Melekeok e ngak el Ngiroirem a mesubed e olengit er a Mibuk Augustin Mesebeluu, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Ak dirrek el mesubed e olengit er kau el Bechekldil Akimi Thomas, mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngchesar ak dirrek el mesubed e olengit a ngeso er kau el Techedbos Meluat Telei, me a Ebil Techedbos, mosubed er a rechedad er a Ngermadeliang e mei me dekaingeseu. Dirrek el mesubed er a Iechad er a Bitaltaoch Truman Ngirmang, me a Moiuad Maura Gordon, mkasbesubed er a rechedad er a blai er a Ngirei e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Airai ak mesubed er kau el Ngiraked Robert Ngireblekuu, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ak dirrek el mesubed er kau el Brigida Sidoi, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Oreor ak mesubed er kau el Beches Paulus Ongalibang, me a Ebil Otong Juliano Ongalibang, mkasbesubed el ochad e mei me ngosukemam. Ngardmau aki mesubed er a Rebedul er a Ked, me a Paula Holmes, mosubed er a rechedad e mei me ngosukemam er tia el chelebuul. Kom kmal mesulang e a Rubak el Dios bo lobengked el rokui. Sain, Ngiroirem Sam Masang. Tia subed el oltobed er ngii a Ngirobkal Nelson Masang, me a Ngedekuil Rusiang Timarong, er a blai er a Etumai er a Ngiwal el mo er a rechedemam el ngar er a bab me a eou el daob, me a Oreor el kmo ta er kid er a Yuriko Joseph Miguel, ngelekel a Joseph Ngeuakl, a mlo smecher er a Tuesday, July 1st, 2025. A kemeldiil a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Thursday, July 17, 2025. A bedengel ngka el ta er kid er a Yuriko Joseph Miguel a ngar er a morgue, e di mo mengemeldiil er a Palau Funeral Home el mo telia el sils e mo medakl er a Imeliik. Me a le uaisei e kim subed e olengit er tirka el kim kauchad, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Yuriko Joseph Miguel. Me a Ngchesar aki mesubed er a Ngiroirem Sam Yoyo Masang, me a Odelchad Hiroko Hideo, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek er Oirem, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid. A Ngkeklau aki mesubed er a Obechad Ismael Sungino, mosubed er a rebebil er kid me a rengalek e mei me dekaingeseu. A Ngardmau aki mesubed er a Ngederong Ulises, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Ngeremlengui aki mesubed er a Kioko Rengiil, Kriete Williams me a rengelekel a Ucheliei Toribiong, Ngirasibong Lakius Malsol, me a Odar er a Maireng Malsol, mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Heinrich Ngeuakl, er a Oscar Heinrich, Marcela Heinrich, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. A Imeliik aki mesubed er a rengelekel a Joseph Ngeuakl, er a Mariko Jackson, me a Antonia J. Kiosi, me a Jesse Joseph, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngiwal aki mesubed er a rengelekel a Diraingas Masaios, er a Delegate Masasingi Arurang, Augustin Masaios, Dirretei Koreti Erbai, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Me a rengelekel a Katosang Rimirch, er a Mario Katosang, me a rebebil er ngii me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a Augusta Bultedaob, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngirobkal Ngiraibai Udui, er a Ngiramerkos Tomin Ngiraibai, me a Ngirureor Bernard Ngiraibai, Dominina Ngiraibai, me a rengelekel a Mellil er a Esperance Mellil, me a Olip Mellil, mosubed er a rengalek me a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Sabo Bultedaob, me a Rechedebechei Ananias Bultedaob, mei me dekaingeseu. Me a Isokelii Augusto Renguul, me a Pascuana Renguul, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Deborah Wali, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Carson Adu Silil, me a Odar er a Annabeli Isaac, mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Temol Teo, er a Legislator Manasseh Temol, Nathan Temol, Ari Temol, mkasbesubed el ochad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Ana Timarong, er a Ronald Timarong, Chandek Timarong, Asaria Timarong, me a Marceli Timarong, Rolmii Masaios, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Keptot Arurang, er a Hiob Keptot, mosubed er a ruchellem me a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Oreor aki mesubed er a rengelekel a Bandemal Ngeuakl, er a Kerai Kamsekchin, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekem e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a former President Johnson Toribiong me a rebebil er ngii, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ebil Ruluked Naomi Ueki me a rebebil er ngii, mei me dekaingeseu. Rengelekel a Pedro Ngeuakl, er a Veronica Pedro, me a Ucheliou Calvin, me a Other Day Pedro, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Magdalena Keorung, me a rengelekel, er a Aisley S. Ngeuakl, Clint Kitalong, me a Eleanor Thatcher, Germaine Allison, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Paulina Rivera, me a rengelekel er a Lemalt, me a Divaen Ngirailemesang, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Heidi Yaoch, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Senator Salvador Sadoi Tellames, mei me dekaingeseu. Klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el mlo diak el mdung clear, mousubes e mei me dechelim e dekaingeseu er sel sils er a kemeldiil. E tirke el chedemam el mlo diak el sebechir el mei, di dekelatk er a nglunguuch. A Dios lobengked e lomekngeltengat er kid el rokui. Kom kmal mesulang, sain a Ngirobkal Nelson Masang. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Olikong Sinesio Augustin, Uchel Demei Obak, Ngirauaoch Jesse Joseph, me a Rdialul Marcelino Augustin, el mo er a rokui el chederir el kmo a ta er kid er a Yuriko Joseph Miguel, el ngelekel a Baiei Eloang, me a Joseph Ngeuakl, a mlo smecher er se er a kot el kebesengil a 9 el buil, July 1st, 2025. A kemeldiil a mla mo ulterekokl el mo 18 el kebesengil a 7 el buil, July 17, 2025, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home el ngar er a Ngetkib er a Irrai. Me le uaisei e aki mesubed er a rechedemam er a beluu er a Belau, me a Ngcheangel aki mesubed er a Ngiraitaoch Ngiraked, Jack Ngiraked, Ricky Ngiraked, Governor Richard Ngiraked, me a Rina Ngiraked, e olengit mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngerchelong aki mesubed er a Rubas Emmanuel Maldengsang me a rengelekel, me a Ngiraureked Mike Renguul, mosubed er a rechedad er a Ureked e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngaraard aki mesubed er a rengelekel a Atsko Ngirmekur, Rameked Ngirmekur, Losiis Ngeo, Ngedikes Ngirmekur, Ngiriam Ngirmekur, Beluong Ngirmekur, me a Keila Ngirmekur. A Ngardmau aki mesubed er a Masubed Tkel, me a Iechad Tkel, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Imeliik aki mesubed er a Oderai Mariko Jackson, me a rengelekel a Yuriko Joseph Miguel, Francisca Selbart, Wilson Selbart, Rubas Obak, John C. Tkel, Mary Samsel, Ray Obak Riich, me dekauchad el chad er a Imeliik el kmo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Irrai aki mesubed er a Sima Koteriong, Veronica Masami, Mistika Ngiraklang, Taru Nakamura, Ollaol Ueki, Broi Daisang Rekemesik, Lali Ikluk, Dixie Techur, Elena Temol, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a mle Ngirkiklang Marcelus Techur, kasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el mo ulebongel el chelsengul a ta er kid er a Yuriko Joseph Miguel. Aki dirrek el mesubed er kau el Adeline Ringang, me a Johnny Rio Ngeluk, mei me dechelim e dekaingeseu. A Oreor aki mesubed er kau el Iechad er a Chemai Elia Iobech, me a Uchelbil er a Kumer Sena Asuma, el kmo mosubed er a rengelekel a mle Uchelbil er a Kumer Ibau Oiterong, me a rengelekel a mle Uchelbil er a Kumer Bsechel Iobech, me a rengelekel a mle Iechad er a Chemai Sumang Demei, me a rengelekel a mle Iechad er a Chemai Kikuo Remeskang, me a rengelekel a Rechesengel, me a rengelekel a Cherchar, me a Obak er a Debkar Clarence Kitalong, el kmo mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Dirraokelang Damiana Sungino, Antonia Joseph Kiosi, Darwin Inabo, Leilani Chansrut Temengil, Maybelline Joseph, Barbina Otiwi Kukiut, Dorothy Kukiut, Kelalbai Kukiut, Tulik Remeliik Ngchar, Ebil Tulik Deol Ngchar, Mary Rengulbai, Fuanes Tensiro, me a Clint Nakamura, el kmo mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Benjamin Ngeluk, James Ngeruangel, Kiru Ngeruangel Pedro, Early Sali, me a Odal er a Johnson Sali, me a Molins Kilang, Jacqueline Pedro, me a rengelekel a Debedebek Worswick, er a Ismael Mucheu, Chuin Mucheu, Tammy Worswick, Joe Worswick, Tasia Worswick, Clary Worswick, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A tokubets el sbedel a Olikong Sinesio Augustin, me a Uchel Demei Obak, me a Ngirauaoch a Jesse Joseph, a mo er a Ngirachetet Nobertiano, el kmo mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ng dirrek el tokubets el sbedam a mo er a Obechad Ismael Sungino, me losubed er a rechedad er a Okelang e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me a lengar er ngii a rechedam el mlo diak el mdung clear, e di lousubes e loutang el mei me kim chelim e kim kaingeseu. Kom kmal mesulang, e a Dios a lobengked el di blechoel. Tia el mulerrenges er ngii a subed er a kemeldilel a Yuriko Joseph Miguel, el mo er ngii er a Thursday, July 17, 2025, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home el omuchel er a 9 el klok er a tutau el mo sueleb, e mo medakl er a Imeliik. Sain, Olikong Sinesio Augustin, Uchel Demei Obak, Ngirauaoch Jesse Joseph, me a Rdialul Marcelino Augustin. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kemeldiil me a le uaisei tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngirutelchii Emi Uomad, me a Rengul er a Uang el Ngiratmab, me a Rimirch el Johannes Eur, el mo kmo ng a Helena Pedro a mlo smecher er se er a 9 el kebesengil a 7 el buil er chelecha el rak. E a kemeldiil a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a 20 el kebesengil a 7 el buil er chelecha el rak, el ngii a sandei el sils, el di mo er ngii er a funeral home. Me a le uaisei aki mesubed er tirka kid el chedemam el beldukl a ngklir er eou, el mo kmo ng mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a Dirratengadik Smaserui, mosubed er a rebebil er kemiu, me a rengelekiu e sola e mei me de kasoes er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Madelutk Eibutirang, el uase mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ibars, me a rengelekel a Imedrang, me a rengelekel a Techeur, me a rengelekel a Ngirabersoech, el uase mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Haruko Remari, me a Valerie, me a Samsel, el el uase me medekaingeseu er tia el chelebuul, me a rengelekel a Small er a Elwais el uase le me e beketaut, me mosubed er a bebil er kemiu e me medekaingeseu er tia el chelebuul, me a rengelekel a Sariang Isidoro, me a rengelekel a Kalista Misech, me a rengelekel a Simako Naruo er a Ruth, el uase me kemiu me a rebebil er kemiu medekaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a Dan Pedro er a Onso Pedro, Isikl Ngiramur, me a Deborah Pedro, el uase me medekaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a Augusta Nakano, el uase me medekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el subedel a Rengul er a Mechuang a mesubed er a rengelekel a mle Eboilang Medaliual Markub, me me mngesukemam er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a Beouch Demei Obakrairur el uase mosubed er a rebebil er kemiu e me medekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiraikelau Teriong, me a rengelekel a Ebil Teriong, me a rengelekel a Telngeloi Augustin, me a rengelekel a Telngelii Kintaro, el mo kmo me medekaingeseu er tia el chelebuul. E a tokubets el subed a mo er a rengelekel a Ianangi Matul el mo kmo me medekaingeseu er tia el chelebuul. E dirrek el mesubed er a rengelekel a Ongidobel me a Adelchutem er a Sueni me a rebebil er kemiu el uase me medekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a Alons Moses el uase me medekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el subedel a Rengul er a Mechuang Noel Ngiratmab me a Ngirutelchii Emiwo Mad el uase me a Rimirch Johannes Techur el mo er a Johannes Ding el mo kmo me mngesukemam er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er kau el Ucherrutechei el Faik Elbelau me a rebebil er kau el uase me medekaingeseu er tia el chelebuul. E dirrek el mesubed er a rengelekel a Obirang Fritz er a Awakasi el uase mosubed er a rebebil er kemiu e me medekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngerchelong, e ngak el Ngirutelchii Emiwo Mad a mesubed er kau el Obak er a Bau el uase mosubed er a rengelekiu e me medekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngaraard, e ngak el Ngirutelchii Emiwo Mad a mesubed er kau el Kerai Kamsek Chin me a Dilbuked el Christina Salii el uase mosubed er a rechedad me a rengalek e me medekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngirairung el Isak Soaladaob me a Lori Mechaet el uase me medekaingeseu er tia el chelebuul. E a kuk Melekeok aki mesubed er kau el Ruikang Kione Isechal el uase mosubed er a rechedad me a rengalek e me medekaingeseu er tia el chelebuul. A osisiu el subed a mo er a rengelekel a Tidou Sinobu el uase me medekaingeseu er tia el chelebuul dirrek. E a Ngchesar aki mesubed er a Ngiracheruang el Billy Takamine me a Uodelchad Anita. Mosubed er a rengelekel a Cheruang e sola e me medekaingeseu er tia el chelebuul. E a Irrai aki mesubed er a rengelekel a Tekadasang er a Spoons me a rebebil er ngii el uase me medekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor aki mesubed er a Aibedul me a Bilung me a rengelekel a Rose Kebekol el uase me medekaingeseu er tia el chelebuul. Aki olturk er kau el Miyoko Herman el uase me rengelekem me lengesukemam er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Isau Renguul me a Klou el Rubak Mark Rubasech me a rengelekel a Ngirachelsau er a Rekodol el Senardo me a rebebil er ngii me a Renguul Donald Haruo me a rengelekel a Ito Ngirabekuu me a rengelekel a Rekemel er a Iechad Kemots el uasei me a Uodelchad Satski Florencio, el uasei mosubed er a rengelekel a Sabet me a rengelekel a Obak Lubil me a rengelekel a Bruno e mei me mngesukemam er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngesenges Nakamura el uasei me mngesukemam er tia el chelebuul. E sola e a mo ulebongel el subedel a Renguul er a Mechuang, Noel Ngiratmab, a mo er a rengalek er a Irisong, kulengit el uasei me medechachelim er tia el chelebuul, me a rengelekel a Bris, me a rengelekel a Lomisang, me a rengelekel a Ngchui, me a rengelekel a Kerngel, el mo kmo me medekaingeseu er tia el chelebuul, me a rengelekel a Aimaderang el uasei me medechachelim er tia el chelebuul. Ng diak a chelungel me a ngeliokl, kede mla di mo kldmokl el kirel omengkad el blals, e kmal ungil a rael me di mo outekangel el di ngar er a mlimiu el mei. Kom kmal mesaul, e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ngirutelchii Emi Uomad, me a Renguul er a Mechuang el Noel Ngiratmab, me a Rimirch el Johannes Techur. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me tia subed el oltobed er ngii a a Rengas Lucio Ngiraiuet, me a Ochedar a Florencia Ngiraiuet, el mo er a rebek el telungalek er a kebliil el mo kaukebliil ngii me a kebliil er a Iuet, el mo kmong a Elena Pedro Augustin el ngelekel a Pedro Terreu a mlo smecher er se er a ongedei el ureor, el mle 9 el kebesengil ongeuid el buil er chelecha el rak. A kemeldilel ngika el ta er kid a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Sandei el 20 el kebesengil er chelecha el ongeuid el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home el ngar er a Ngetkib er a Irrai, e omuchel er a 9 el klok er a tutau el mo telia el sils e tuobed el mo er a Ngaraard el mo er a ked. Ng diak a ngeliokl me a chelungel me kede kmal mo dimokl el dmokl el kirel a omengkad el blals, me a le uaisei a ki mesubed er a rebek el chedemam er aika el bek el beluu el uasei me mngesukemam er tia el chelebuul, me a Ngardmau e a ki mesubed er a Charbedul er a Teblak me a Charbedul er a Ked el uasei mo subed er a ruchelliu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rechad me a rengalek er a Iuet, me a ki mesubed er kemiu el rengelekel a Ignacio Ngiraiuet, me a rengelekel a Pedro Terreu, me a rengelekel a Masao Miyozawa, me a rengelekel a mle Arrengas Bukringang, el uasei mkasusubed er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu e dechachelim er tia el ulebongel el chelsengul a ta er kid er a Elena Pedro Augustin. A ileakl el sbedek ngak el Arrengas Lucio Ngiraiuet, me a ochedak er a Florencia Ngiraiuet, e mesubed er kau el Tmodrang Johannes Ting, el uasei mo subed er a rechedad e mei me mngesukemam er tia el chelebuul. Me a Ngkeklau e a ki mesubed er kau el Rutecherar Reinhold Ngiratiou, me a Kebesang Etei Tiobech, el uasei mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. E a Ngchesar, e a osisiu el subed a ki mesubed er kau el Ebekeu Tad Ngiramengior, me a Mirair el Mercy Ramarui, ki dirrek el mesubed er kau el Tuid Simon Ramarui Junior, me a Dil Tuid Adora Ngiramolau, me a Melik er a Abital Beluu el Justina Ramarui, el uasei mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Oreor a ki mesubed er a Rubasech Gabriel Adelbai, me a Ochob Rahel Beches el rak el uasei mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Talobechad Eunice Oilouch, me a Renguruchel Herman Omelau, el uasei mo subed er a rebebil er kemiu e mei me mngesukemam er tia el chelebuul. E a Beliliou, e a ki mesubed er a Obak Lechol el Peter Napoleon, me a Ngirngetbak Nambert Napoleon, me a Diltbak el Keiko Bedor, el uasei mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Uchelmekediu el Susumu Mori, me a Uchelbil Monica Ichiro, el uasei mo subed er a rebek el chedad er a Airoro e mei me dekaingeseu. E a kuk Ngeaur e a ki mesubed er kau el Dirremadeliang el Katarina Meluat, me a rengelekel a Veronica Jesus, me a Fana Ilap, el uasei mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ileakl el sbedek ngak el Arrengas Lucio Ngiraiuet, me a ochedak er a Florencia Ngiraiuet, a mo er a Ardaraiterir el Yutaka Mengloi, me a Ebil er a Merong Stomi Naruo, el uasei mo subed er a rechedad e mei me mngesukemam er tia el chelebuul. E ng klemengetel a subed a uchul me tirke el mlo diak el medung a ngklir a diak bo lemekngit a rengrir e moutekangel el oitii a chelsengeliu e mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngika el ta er kid el Elena Pedro Augustin. Me a da kom kmal mesulang, a Dios el olemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sign, Arrengas Lucio Ngiraiuet. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kodall. El uaisei tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngeribkal Timothy Ngirdimau, me a Dirribkal el Hiroko Sugiyama, me a Kekerel Techedib, me a Uodelchad er a Urbau el Ines Santos, er a kodellel a David Olkeriil, el ngelekel a ta er kid er a Todna Sokok Olkeriil, el mlo smecher er se er a 24 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, me a bedengel a ngar er a morgue, e mla mo terrekokl el mo tuobed er a ongeim el ureor, el 18 el kebesengil er chelecha el ongeuid el buil, er a 9 el klok er a tutau, el mo er a Palau Funeral Home and Chapel, el ngar er a Ngetkib er a Irrai, e mengemeldiil el mo sueleb, me a tedobech e mo ochur olekull. Me a Oreor a ki mesubed er kau el Graciano, e olengit el uase mo subed er a a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A tokubets el sbedel a Ngeribkal me a Dirribkal a mo er a Rimuul Dominica Ngoriakl me a ta er ngii er a Dirribukel Miriam Isechal, e olengit el uasei mei me dechachelim er tia el chelebuul. E a Beliliou e aki mesubed er kau el Obak el Olel Peter Napoleon me a Diltbak Keiko Bedor el uasei mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Uchelriang Blesam er a Pascuana Renguul me a Hulda Blesam el uasei mosubed er a rebebil er kemiu e mei el ochad me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed er a kodall a mo er a Sechelong el Sano Sebal me a Dilsechelong el Gloria Kikuo el uasei mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. E a kuk Irrai e a ileakl el sbedel a Kekerel Techedib me a Uodelchad er a Aurebau Ines Santos a mo er a Teresa Ililau me a Ochedar er a Rechekebur Ililau e olengit el uasei mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el osisiu el sbedel a Kekerel Techedib me a Uodelchad er a Aurebau Ines Santos a mo er a Techedib Kalistus Titus Reksid me a Uodelchad er a Melkii el Reina Iluches me a Dirrutecherael el Kamrin Medalarak el uasei mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. E a Imeliik e aki mesubed er kau el Uchermelek el Teruo Rengulbai el uasei mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. E a ileakl el sbedel a Kekerel Techedib a mo er a Uodelchad er a Aurebau el Ines Santos e mo er a rengelekel a Dirratumeleu Mekesong e olengit el uasei mkasbesubed el ochad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengalek er a Ngeribkal el kmo mei me dechachelim er tia el chelebuul. Me a le uaisei e aki mesubed er a Dirrasechedui Rose Joseph me a Dirrengerkebai el Paula Kumangai, Jewin Philip, Pascuana Flowers, me a Elizabeth Rivera, Yora Demei, Lucia Santos, Jennifer Sugiyama, Dana Gibbons, Thelma Bells, Lazard Metuchel, Melanie Ringang, Vivian Telei, Doctor Luisa Santos, Ina Rivera, Leola Tuelbang, me a Rosebla Masami. Dirrek el sbedel a Rowena Ubedei, Nadi Bonifacio, Dirraspar Karen Kohama Obiang, Flavin Tuelbang, Alex Suzuki, Johnson Demei, Bonifacio Oberdong, Carson Ubedei, Tobias Umang, Ibedul Raidong el Adolf Demei, Stephen Sugiyama, Antonio Borja, Benari Gibbons, Raymond Ngirngeluong, Leif Berdong, Mariano Borja, me a Ralph Ubedei. Tokubets el sbedel a Kekerel Techedib me a Uodelchad er a Aurebau el Ines Santos a mo er a Isidora Olkeriil, Emiko Ngiramerang, me a Marciana Midar, me a Carson Olkeriil el uasei mosubed er a rengelekiu e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Tokubets el sbedam a dirrek el mo er a rengelekel a Rengulbai er a Dirrakltaliabed el Mengior Emesiochel, me a Tmeuang Rengulbai, me a Uong Techur Rengulbai, me a Rechebtang Skaruno Rengulbai, Johannes Rengulbai, Solomon Rengulbai, Remurang Rengulbai, el uasei mosubed er a rengelekiu e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ng di kemeldiil e omengkad el blals, me aki olengit me a rebek el okdemaol me a redil me a rengalek er a blai, bo lekldmokl el kirel a omengkad el blals, e diak a ngeliokl me a chelungel me kom di mo kldmokl el kirel a tia el mo ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid el merolang er a delongeled. Me a da kom kmal mesulang, e kede mereng a sulel a Rubak el Dios er a bltikerreng er ngii me lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui er a bek el sils. Sain, Timothy Ngirdimau, Ngeribkal. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me tia osisiu el subed er a kodall el oltobed er ngii a Sinesio Sandei, me a Okerdeu el Justo Ulengchong, el mo er a rokui el chedemam er a Babeldaob me a Oreor me a Eouldaob el mo kmo a ngeleked er a David Sokok Olkeriil, el ngelekel a mla mo Odibus el ta er kid er a Tonna Olkeriil a mlo kedong el mo er a kemanget el ulengull er se er a 24 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak. El mo terrekokl a kemeldillel el mo er ngii er a ongeim el ureor, el 14 el kebesengil a ongeuid el buil, el di mo mengemeldiil er a Santos Borja Chapel, Palau Funeral Home, er a 9 el klok me a tedobech er a tutau el mo ta er a sueleb, e mo medakl er a klou el olekull el ngar er a Ngerbodel er a Ngerchemai er Oreor. Me a le uaisei e sola e aki mesubed er kemiu el rokui el chedemam el beldukl a ngkliu er tia el subed el uase mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Oreor e aki mesubed er a former President Johnson Toribiong, Iechad er a Edukl el Francis Toribiong, me a Ngirasibong el Akius Mansol, Senator Joel Toribiong, Deborah Toribiong, me a Merrenger Monica Isimang, me a rebebil er kau, Isidora Rubas, me a rengelekem, Emiko Pedro, me a rengelekem, Marciana Midar, me a rengelekem, me a rengelekel a Antonina Olkeriil Sokok, Kalista Isaol, me a Cesaria Soaradaob, Mercy Isaol, me a Shannon Isaol Kikuo, me a Uodelchad Akemi Anderson, me a Smi Juana Nestor, me a rebebil er kau, Serafina Debelbot Sato, Sharon Dengelei Sato, Theodosia Ulengchong, Josephine Ulengchong, me a rengelekiu, Akemi Sunday Roman, Angeline Sunday, Theo Sunday, Lisa Sunday, me a rengelekel a Maria Rubeang Paiei, Pauli Wong, Rodney Bikrak Wong, me a Willa Wong, me a rengelekel a Elizabeth Ngirasiau, me a Telebadel Paul Ong, me a rebebil er kau. Dirrek el subedel a Judy Eledui, a Balos me a rebebil er kau, Terry Eledui Ngiraingas, Doris Eledui Ito, me a Kenny Eledui, me a Ebil Miriou, me a rebebil er kau, Dirratecheboet Laverne Merep, me a rengelekel a Hideko Idesemang, me a rengelekel a Ngirngotel Idesemang, Delegate Mengkur Rechelulk, me a rebebil er kau, Olikong Delboi Baiei, Betki Kalista Ngirkelau, me a rechedad er a Iebuk er Oreor. E a Irrai e aki mesubed er a Obak er a Debkar el Clarence Kitalong, Mina Marino, me a rechedad, me a rengelekel a Bembert Obak, el uase mo subed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Sola e a Ngeremlengui e aki mesubed er kau el Elvira Remengesau, el uase me mo subed er a rokui el chedad, me a rengelekel a Ililau Ngiltii Idesemang er a Kodines, France, me a ochederir er a Blorang Ngiltii, el uase mei me dechachelim e dekaingeseu. Tokubets el sbedek ngak el Sinesio Sunday, me a Serafina Debelbot Sato, a mo er a Ulengchong Takeo Rengiil, me a Rangem Sebastian Andreas, me a Delegate Sebastian Marino, Noah Idechong, me a Ngeribechall el Benjamin Adelbai, el uase mo subed er a retiul a dedelil me a remo sebechir el mei me dechachelim e dekaingeseu a rokui el chedemam. E mlo diak el medung a ngklir, aki kmal aiamar e olengit el uase mei me dekaingeseu. Klou a tereter me a chelsang me kede kasbesubed e a bo lak el sebechem el mei e di dekelatk er a nglunguuch. A Rubak el Dios lobengked el rokui e dolemolem el ngar er a bltikerreng. Kmal mesulang, sign, Sinesio Sunday. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Are you tired of overflowing bins and irregular waste collection? Babeldaob Waste Collection Company got you covered. We offer residential waste pickup for only $22 a month and commercial waste pickup for only $33 a month. Why choose us? We offer affordable rates, prompt and reliable services, and we are also able to curate our services to meet your needs. You can contact us at 488-2254, 775-1509, or 775-2765, or email us at babeldaobwastecollectors@gmail.com. Let's work together for a cleaner and greener future. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Real action. I'm Lisa Brady, Fox News. That's what President Trump is predicting as energy and tech companies pledge more than $90 billion in investments for Pennsylvania. This is a really triumphant day for the people of the Commonwealth and for the United States of America. Pennsylvania's Democratic Governor Josh Shapiro joining the president at an energy and innovation summit with an eye toward the infrastructure needed to advance artificial intelligence and spur job creation in the region. The man accused of murdering a state lawmaker and her husband in Minnesota is indicted by a federal grand jury. Vance Boelter charged with murder, stalking, and firearms-related counts. Federal prosecutors say he posed as a police officer when he shot and killed a state representative and her husband, wounding a state senator and his wife. All of the victims were Democrats attacked in their homes. Boelter has told the New York Post the case does not involve his pro-life views or President Trump. Former Congressman to the UN says the United Nations needs reform and that one of his priorities will be combating anti-Semitism. From 2015 to 2023, the General Assembly passed 154 resolutions against Israel versus 71 against all other nations combined. Waltz, a combat veteran facing questions about his time as national security advisor when a journalist was mistakenly allowed into a group chat about U.S. airstrikes in Yemen, still insisting today there was no classified information in that chat. Tomorrow, Transportation Secretary Sean Duffy is due before a House panel where he will reportedly detail the administration's plans to overhaul the aging air traffic control system now that Congress awarded an initial $12.5 billion. America is listening to Fox News. It's to be crypto week on Capitol Hill. One bill would set up a regulatory framework for stablecoins, which are pegged to the dollar. President Trump today says, quote, "The Genius Act is going to put our great nation light years ahead of China, Europe, and all others." Stablecoins have been described as the iPhone moment for the financial sector, when developers realize their scale and how they can modernize the traditional financial system. Fox Business's Lauren Simonetti, but that stablecoin bill and others hitting a snag with a procedural vote failing earlier today in the House. More than a dozen Republican lawmakers voting against advancing the crypto bills, some concerned the legislation didn't go far enough to stop the central bank from potentially creating digital currency. Baseball's All-Star Game is tonight, with robot umpires set to make their All-Star debut. The MLB testing an automated ball strike system that's been used in some minor leagues for 6 years, allowing teams two challenges per game. The All-Star Game begins at 8 Eastern on Fox. The Emmy nominations are out. Severance led all dramas with 27 nods, followed by The Penguin with 24, The Studio and The White Lotus tied with 23 nominations each at the 77th Primetime Emmy Award nominations, while Hacks had 14. Newcomers The Pitt, Paradise, and Nobody Wants This scored nominations for Outstanding Drama and Comedy Series. They join returning favorites like Abbott Elementary, Only Murders in the Building, The Diplomat, and Slow Horses. In a shakeup, Late Night with Seth Meyers was left out of the talk series category, and The Voice lost its spot in reality competition to Survivor. Fox's Michelle Pollino. A mixed finish on Wall Street with another record close for the Nasdaq, but the Dow sinking 436 points after higher inflation in June. I'm Lisa Brady. This is Fox News.